Arribaus de dotoris, totu cueddus strambecus, testa scoppio, culacciu scardito. Babbai, mi donat su dinai po andai a comporai sa mexina? Lassa stai là sa mexina, tacada a fai sa mexina. Est a ispendi su dinai de badas. E cantu at a costai? E provimi a donai cincuxentus francus. Cantu? Cincuxentus francus? Ma tui mi 'olis fai benni de prus s'allupamentu a su coru. Tanti che nudda cincuxentus francus. Est unu pisarrumu. Anzi, cumenti. A che malàdiu meda, babbu, berus est? Ehi, e tui cumenti dd'as iscìpiu? Mi dd'at nau pag'ora fait su sicilianu Buttega, e ma no ti ses sentiu. Oh babbu, cumenti crocau, e ite s'intendit, no dollit? Su cor, su cor. E su dotori tzerriada. Dd'apu tzerriau deu sa domu, ndi dd'entrau a spionai de frius e s'est sètzia acanta 'e sa forredda arrodendi rinionis. Deu seu torrau a foras, candu seu torrau aintru dd'apu agatau arrutu de sa cadira crocau in terra intzocchendi. E su dotori ita dd'at nau? S'est mortu. E ita c'est, e ita c'est? Babbu malàdiu? Ah! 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 Babba, so Bissenticu! Ma ita prangit? Ma ita tenit? Unu prexau custu mengianu non ci seu bessiu! Fia contendumì Ramualdu, a che dd'est intrau su frius e sa callentura e si ddoi est dismajau. Ossia totu cumenti fait, est passau s'usceri e m'at agiudau a ci crocai in sa brandixedda, at tzerriau su dotori. E ita t'at nau? Fia contendumì apuntu cussu Ramualdu, a ca dd'ant totu visitau beni e dd'ant ascurtau cun d'una spècia de trumbitedda e non ddu podiant agatai sa maladia, finalmenti at nau ca fiat pigau a su coru. Ma si podit sciri chi t'at fatu benni custa maladia a su coru? Nosus no dd'eus fatu nudda! Eh, sa cosa giai cumprèndia, e tui Bissenticu ndi scisi giai calincuna cosa? Oi non ndi nd'ant essi pigau su dinai, o dd'ant ai tzitau po calincunu dèpidu, no at essi. Oh, ca no, ca su dinai ddu depit tenni allogau, o dd'at a tenni in banca, est atra cosa, deu gei mi ddu pentzu. Su fatu est ca babbu si iat a bolli torrai a coiai e fortzis sa femina chi at domandau dd'at torrai cocoriga e issu si dd'at pigada a disprexei. E chi est sa femina? Eh, e chi ddu scit. Però dd'eus fatu a cumprendi ca nosus non seus cuntentus e nau ca nc'est arrannèsciu de diaderus, mancai issu essit nau tocca ferru, si nd'arregodais? Aici ddu at abarrai cantu deu dd'apu a tzerriai mamma. Ah, mancu nosu. Nc'est totu adesso. Ma sa mexina puru dd'at ordinau su dotori? Ei, totu sa ricetta puru, ma non m'at 'ofiu donai su dinai po si dda comporai, at nau ca non ddu fadiat nudda. Ascurta, fai una cosa, provimi a domandai prima. Oh babba! Nei, poita no dda pigas sa mexina giai chi su dotori si dd'at ordinau? Ascurtai, fillus mius, totus ci seis? Si, si, totus. Oi chi babbu morit non c'est Totu su chi c'est divideisidu de comuni acordiu. Nosus diaici non seus cuntentus, abarraus cumenti decidit babbu. Po cussu mi parit chi siat mellus a tzerriai unu notaiu po fai unu testamentu beni fatu. Eh, fillus mius, pagu cosa si tocat, sa sperantza ci fut de dda fai cresci. Ma oramai non fait prus. E dai, insaras, babbu, fortza, dai, ita fadeus, ddu tzerriaus su notaiu po fai su testamentu? De cumenti 'oleis, però ddu faghet su notaiu chi pagau. Meda adesso ti nai chi. Boh, e chi non ddu scit, s'arrogodais. Ia bendiu su burricu e sa mola. Ia bendiu totu su strexu feu, no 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 no. Ia bendiu lantzolus arricamaus chi mama poniat sceti su sabudu santu candu passàt su predi a benedixi. Su bistiri de seda nou, nou cun su scialli totu arricamau aici a totu. Cussu est totu dinai chi depit tenni allogau. E nd'at a tenni dinai in sa banca. Candu fait testamentu dd'at a nai. Insa' chi andat a tzerriai su notaiu? Bastianu, Andu deu a totu, 'osatrus in su mentri preparai totu, ponei sa mesixedda acanta a su letu, una pariga de carigas, poita ca issu depit iscriri totu su chi ddu narat babbu. E in su fratempus spricueddu po su dinai.